Mejuah-juah ras syalom man banta kerina Moria kekelengen kami. I bas keleng ate Dibata ipejumpakenNa kita mulihi melalui channel YouTube kami enda lako banci mempersiapkan perenungen menyongsong PA Moria GBKP i bas minggu enda. Kekelengen kami kam kerina Moria i japa pe kam ringan. Salam mejuah-juah, berita damai sejahtera i bas kami nari, ras i bas Dibata nari tetap sialoken menjadi kekuatan dan penghiburan dan menjadikan kita arah Kata Dibata enda semakin diberkati, ras kegeluhenta pe menjadi berkat bagi orang lain. Kekelengen kami Moria, i bas kita merenungkan firman enda. Mari tetap sipindo gegeh man Tuhan, gelah erlayas Kata Dibata enda nerangi perdalanen kegeluhenta. I bas pertoton ersada kita. Bapa kami si mada kegeluhen kami, la kami lupa ngataken bujur i bas lias ras kekelengenndu si nemani kami. Bujur paksa enda ipakeken kami menda waktu enda, gelah banci kami ersikap i bas ngerenungkan firman Tuhan. Ajar kami Bapa, i bas Kristus kami erpengarapen. Amin. Moria kerina, mari sioge Kata Dibata si menjadi palas perenungen i bas kita ngikuti PA Morianta, erpalasken Yohanes pasal 15 ayat 11 seh ku bas ayat 17. Kata enda ogeken kami man banta kerina. Si enda kukataken man bandu, gelah inanamindu keriahenku janah gelah tuhu-tuhu kal meriah ukurndu. Enda me pedahku, sikeleng-kelengen min kam bagi aku engkelengi kam. Labo lit keleng ate belinen asangken keleng ate kalak si nggit ngasamken kesahna guna teman-temanna. Kam teman-temanku, adi idalankenndu kai si kupedahken man bandu. Lanai bo kam kugelari juak-juak, sebab sekalak juak-juak labo itehna kai si ibahan tuanna. Tapi kugelari kam teman-temanku, sebab man bandu enggo kupeseh kerna si enggo kubegi i bas Bapangku nari. Labo kam si milih aku, tapi aku nge milih kam, janah nuruh kam lawes gelah erbuah meramis, e me buah si tahan rasa lalap. Adi bage, kai pe ipindondu i bas gelarku, ibereken Bapa e nge man bandu. Dage pedahku man bandu, sikeleng-kelengenlah kam. Enda me Kata Dibata si menjadi palas perenungen i bas kita ngikuti PA Morianta minggu enda. Janah si menjadi tema i bas kita ngikuti PA Morianta e me kap, Anakku, Temanku. Salam keleng ate Moria i bas Tuhan. I bas kerina kecibal kegeluhenta i japa pe kita ringan i bas paksa enda, ayo Moria, semangat si ibereken Dibata man banta, jangan abaikan, jangan biarkan waktu itu tetap kita pakai untuk banci erlajar erpalasken kebenaran Kata Tuhan. Sebab i bas kita ngorati Kata Dibata enda tentu tidak akan sia-sia bagi kita. Untungna e me kap, semakin kuat dan semakin berakar iman dan pengharapan kita bersama Tuhan. Amin. E maka, i bas kita ngikuti PA Morianta minggu enda, ngerana kita kerna anakku, temanku. Kerina enda akan dikupas berdasarkan firman Tuhan si menjadi bahan PA Morianta enda. Kerina kita nggeluh i bas doni enda, kita memiliki ikatan yang begitu dekat dengan orang-orang yang terkasih di dalam hidup kita. E me kap salah sadana anak-anakta. Anak-anak si ipelimiken Tuhan, si ibereken Dibata ku tengah-tengah kegeluhenta kerina, tentu memiliki maksud dan tujuan yang Tuhan mau akan kita ikat relasi yang begitu erat dan sangat dekat sekali, gelah kita kerina enda i bas relasi e si ipakeken kita yang menjadi tema sentral dalam relasi itu adalah kedekatan kita seperti Tuhan memiliki relasi yang Dia berikan kepada kita i bas mereken diriNa man banta. Sebagai anak-anak Dibata, tentu i bas kai si ibereken Yesus Kristus e, ketika kita respon itu adalah sebagai wujud hidup dalam keselamatan si iberekenNa man banta kerina. Lebih dalam lagi kita ibabai erpalasken bahanta enda Yohanes pasal 15 ayat 11 seh ku bas ayat 17. Secara umum, Kalau kita melihat Yohanes pasal 15, kita teringat tentang pokok anggur yang benar. Uga Yesus mereken diriNa sebagai analogi kepada murid-murid-Nya bahwa Dia adalah pokok anggur yang benar. Jadi, i bas pokok anggur enda, Yesus mereken sada gambaren bahwa Ia me batang anggur ras ranting-rantingna e me kerina ajar-ajarNa. Jadi, i bas ranting dan pohon e la terpisahken. Ibaratna kita melihat pohon anggur, lit dahan-dahanna. Dahan-dahan e akan bisa bertumbuh, berkembang, menghasilkan buah ketika dia tetap melekat di dalam pohon tersebut. Adina ranting-ranting e lepas dari pohon anggur e, dia tidak akan bisa menghasilkan buah. Ujung-ujungna mati dan akan dicampakkan, dilepaskan dari pohon tersebut. Artina i bas si e kita melihat secara umum, kelekatan kita, kedekatan kita, hidup kita tetap menyatu dengan Tuhan itu akan bisa menghasilkan buah. Adi kita tetap nggeluh ersada ras Yesus, pasti kita akan bisa menghasilkan buah. Jadi buah kai si banci si icidahken i bas sikap kegeluhenta, enda me ibabai arah bahan PA Morianta enda, terkhusus kita lihat mulai dari ayat 11 sampai dengan ayat 17. Si pertama i jenda iangkatken erpalasken bahanta adalah, adakah kita hidup di dunia ini si la merhat ngenanami keriahen? Pasti sikataken, kerina kita mau menerima anugerah sukacita daripada pekerjaan Roh di dalam diri kita. Kerina keriahen e banci inanami kita. Itu pengajaran Yesus kepada murid-murid-Nya. Kita berhak menerima sukacita ntah pe keriahen e, gelahna keriahen e erbahanca meriah ukurta. Sebab banci kap meriah ukur kalak, la ka siakap meriah, me bage Moria. Tapi keriahen Dibata e menjadi keriahenta, ini berhak kita menerima di dalam hidup kita. Dengan catatan nina Yesus i bas ayat berikutna, harus menjalankan perintah Tuhan salah sadana, e me kap sikeleng-kelengen. Wow, ini sering kita mengucapkan kata kasih. Usur kal kita ngataken kekelengen. Tapi wujud kekelengen e, bagaimana kita bisa mengasihi orang? Dan orang yang kita kasihi itu kriterianya bukan kriteria diri kita, tapi kriteria Tuhan menjadi tolak ukur i bas engkelengi kalak si deban. E maka i bas ayat 12 enda iangkatken, "Bagi Aku engkelengi kam." Ketika kita menerima kasih Kristus, di mana kelayakan kita? Tidak layak kekelengen kami. Tapi keleng ate e tidak menuntut kesempurnaan seperti kriteria Tuhan bisa dan terdapat dalam diri kita. Tapi karena begitu besar kasih Allah kepada dunia ini, e maka berekenNa AnakNa si Tonggal. Erkiteken belinna kekelengenta nggeluh i bas doni enda, tanpa memaksa orang harus melakukan kehendak kita, tapi kasih itu menyatakan lebih besar perbuatan mengasihi daripada tuntutan perbuatan baik yang dilakukan orang kepada kita. Enda perintah i bas Yesus nari man ajar-ajarNa. Bage ka pe i bas ayat 13, kembali kita lihat, dasar kekelengen si ibereken Dibata man banta e, e me kapen, uga Ia nggit ngasamken kesahNa, enda me kekelengen si mbelin si ibereken Dibata ku tengah-tengah kegeluhen manusia, kekelengen si murni, terbukti, dan kekelengen si dibarengi dengan pengorbanan. Adi e dasar ultimatum si ibereken Yesus man murid-muridNa, tentu dasar mengasihi itu adalah ada buktinya. Gelah ula kari kita rusur ngerana, uga ningen engkelengi, uga memaafkan orang lain. Adi kam ninta rusur me bage. Adi kune kam kataken Yesus man banta, uga kam banci selamatken, adi kam nina man banta, layak kandu kita diselamatkan? Tidak. Selagi perintah engkelengi e, saling mengampuni e iperintahken Dibata man banta, Jangan pernah kasih standar untuk orang lain, tapi berikan kekuatan kepada kita yang kita mohon melalui doa kita kepada Tuhan. Bage ka pe i bas ayat 14. I bas keleng ate Dibata si enggo iberekenNa man doni enda, statusta berubah. Kai statusta? Lanai kita igelari budak, tapi kita igelari sebagai teman. Artinya, kepada teman itu dia akan utarakan segala sesuatu yang sudah dia dengar dari Bapanya di sorga untuk disampaikan kepada sahabatnya, e me kita kerinana. Lanai kita budak juak-juak, tapi kita mengerti akan pekerjaan sahabat sejati kita, Yesus Kristus, bagi kegeluhenta enda kerina. Enda si tertuang i bas ayat 14 seh ku bas ayat 15. Bage ka pe i bas ayat 16 jelas ikataken jenda, kekelengen kami kerina. Pemilihan Tuhan itu bukan kita yang memilih Dia, tapi Dialah yang datang untuk memilih kita, menjadikan kita sahabat bagi Dia. Artina, untuk melayakkan diri kita ini sebagai sahabat itu bukan dari perbuatan kita, tapi anugerah pemilihan si iberekenNa man banta karena keleng ate, karena kasih yang begitu besar. E maka, i bas ayat 17, sekali lagi pengajaran Yesus ini kepada murid-muridnya adalah harus nggeluh sikeleng-kelengen. Kekelengen kami kerina, senina kekelengen kami i bas Tuhan. Banyak hal yang kita temui di dalam hidup kita. Ijadiken Dibata kegeluhenta enda sebagai sahabat. La banci lang kerina tuntutan Tuhan dalam diri kita harus kita lakukan juga, menjadikan orang lain sebagai teman. Ise kin teman e? Kita dilatih untuk menjadikan anakku temanku. I jem kita melatih diri, mewujudkan hidup saling mengasihi itu kepada teman yang terdekat kepada kita, e me kap anakta, bahkan banci sikataken darah dagingta. Sebagaimana kita diselamatkan dan dijadikan sebagai teman Yesus melalui darah dan pengorbanan Kristus man banta. Anak-anak si ipelimiken Tuhan e man banta kerina, erbage-bage kecibalna. Mulai dari usia 0 sampai dengan dewasa, seh enggo erjabu, seh enggo lit anak kemputa. Bereken contoh teladan, mendidik mereka, mendampingi mereka adalah satu hal tanggung jawab si ibereken Dibata man banta. Anak-anakta e menjadi anak-anak yang hebat di mata Tuhan adalah wujud cinta kasih si perlu ipertanggungjawabken ras sidalanken kita, menjadikan mereka, melibatkan mereka, memperkenalkan mereka di hadapan Tuhan. Sibabai anakta e, kekelengen kami, enda menyangkut seh maka i bas bulan April enda, HUT kategorial KKR. Bagaimana Moria GBKP melibatkan diri, peduli, menjadikan anak itu adalah sahabat. Berarti i jem kita kerinana, la lit si terbuni si mehuli, rikutken pertumbuhan usia mereka. Kita tetap membimbing, menjadi guru yang utama dan yang pertama bagi mereka. Gelah i bas pertumbuhan kegeluhen anak-anakta e, bagi si iarapken Dibata banci siterapken. Adina Yesus ngatakenca man ajar-ajar, "Nggeluh kam sikeleng-kelengen." Adi ndatken keriahen atendu, kasih itu adalah kunci utama untuk tumbuh subur iman dan dampak daripada iman e berkuasa dalam hidup kita. Bage ka pe ku anak-anakta kerina, bagaimana kita sebagai nande melibatkan, memberi diri bukan hanya memenuhi kebutuhan mereka secara finansial, bukan hanya memberikan mereka fasilitas duniawi, kemewahan duniawi, pendidikan si bonafit, tapi pendidikan rohani sebagai bentuk kasih kita kepada mereka. Jangan pernah abaikan itu. Enda me sada tanggung jawab si perlu kal sipebelin. Lako banci njadiken anak-anakta e menjadi sahabat-sahabat di dalam Kristus, seh maka sahabat di dalam Kristus mengerti mereka apa yang Kristus mau dan apa yang sudah Yesus Kristus lakukan bagi kehidupan kita sebagai manusia. Enda me dalinta guna banci mpetandaken Kristus e, nggeluh i bas Kristus e, kerina enda amin pe kondisi situasi anakta si berbeda-beda. Apalagi zaman sekarang, anak-anak muda, ekspektasi hidupnya sangat berbeda dengan kita. Tapi modalta untuk ndatken keriahen arah kerina kecibal kegeluhen anak-anakta, salah satu adalah mengikut perintah Tuhan. Enda me sada hal mbabai kita, seh maka diskusi i bas kita ngikuti PA Moria enda lit dua dalam bentuk sharing si iogeken kami man banta kerina. Nomor sada, selaku Moria, bas kai nge igejapndu Yesus e me teman si tuhu-tuhu? Tentu selaku Moria adi sibandingken erpalasken ayat 15 enda, si igejapken kita i jenda e me kap, tidak ada yang tersembunyi di hadapan Tuhan tentang hidup kita. Labo buni-buniken Yesus tentang apa yang Dia dengar arah Bapana si ngutus Ia, e me Tuhan Dibata, ipesehna man banta. Kai tujunna? Gelah i ja Yesus kita ada bersama Dia selamanya. Dan pengajaran yang diberikan Yesus itu bagi kita, enda jadi sada kemalemen ate man banta. Seh kal kepeken tinggina derajat kita di hadapan Tuhan dari perlakuan yang disampaikan Kristus Yesus bagi pengajaran dan bagi penyelamatan si iberekenNa man doni enda, termasuk man bandu ras aku. Berarti sangat penting sekali kita tetap melekat dengan Dia. Kita tidak boleh berpisah sedetik pun dalam kehidupan kita bersama Yesus. Kerina enda banci si imani bahwa kita adalah teman-teman, sahabat Kristus, harus kita rusur ngorati kataNa. Ula kita ersongsong ikut PA, rajin membaca firman, rajin berdoa, berseru, dan berserah kepada Tuhan. Ini menunjukkan kita adalah sahabat Kristus. Ula kari kita sahabat Kristus ningen pulung pe kita la merhat, ngorati kata Dibata pe kita la merhat, apalagi ertoto ningen asal suruh kita ertoto enggo mbergeh tanta, mbiar kita, gelah ula aku suruh ertoto, PA pe kita lanai reh, e lanai kap kita sahabat e man Yesus Kristus. Sahabat Kristus selalu dia bekali dengan keberanian dan modal untuk banci mewujudkan kerina kai perbahanenta bagi si ngena ate Dibata. E maka nomor dua, uga carana jadi teman man anak-anakta, rikutken usiana 0 sampai 6 tahun, 7 sampai 13 tahun, 14 sampai 17 tahun. Setiap Moria banci nuriken pengalaman si mehuli guna jadi pelajaran man Moria si deban. Tentu setiap Moria berbeda untuk memperlakukan dan menyatakan satu perbahanenta ku anak-anakta. Tapi apapun itu, mulai dari usia 0 sampai dengan 6 tahun, lit je jiwa ketergantungan anak-anak ku kita. Uga ateta anakta e ketika dia bertumbuh dewasa, e mbelin kal peran sertata, karena ketergantungan hidupna enda kerina lit bas kita. Bage ka pe kenca memasuki usia 7 sampai 13 tahun, pendidikan yang mereka tempuh ini adalah la terlepas peran sertata mempengaruhi mereka menempuh jalur pendidikan yang bagaimana dan uga ia berkompeten untuk mencapai cita-citanya. Umur 14 sampai 17 tahun membimbing mereka menjadi orang dewasa. La banci lang kita ka pe sebagai orang tua hadir sebagai teman berbagi suka dan duka, cerita pengalaman, tidak ada gap yang dalam antara kita ku anak-anakta. Sebab mulai dari 0 sampai 17 tahun rikutken bahanta enda, bahkan sampai lit kemputa pe, la terpersirang anakta e ras kita. Kita menganggap anak kita itu belum dewasa, masih anak-anak selalu, erkiteken begitu dekatnya kita dengan mereka. Jadi teman e berarti la lit si terbuni antara ia ras kita. Kerina enda kitalah teman curhat yang utama dalam hidupnya. Jadi alu bage enda siwujudken, sibuktiken, sidalanken, karena kita menjadi orang tua yang memang menjadikan diri kita sahabat. La lit je si erbanca rahasia si terbuni man anak-anakta. Jadi akap kami Moria kerina, banyak pengalaman yang boleh kita tuangkan. Silahkan Moria tuangkan itu sebagai pengalamenndu erbanca senina Morianta si deban, terbangun karakter, semangatnya untuk tetap menjadi sahabat man anak-anakna. Enda me kata Dibata si banci ibereken kami, melala kekurangenna senina Moria ku mari sitambahi. Semangat kita kerina i bas ngorati kata enda, tetap Tuhan Yesus memberkati kita. Ertoto kita. Bujur i bas kerina kai si ialoken kami, Tuhan, pasu-pasu e menjadi kekuatan man kami kerina anak-anakNdu. I bas Kristus kami ertoto. Amin.